Sa ngaran ka nama, asin ka naki, asin ka Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangan ta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo kabos. Asin sa imo nga Espiritu. Mga tugang, ako untan sa itong mga kasalan, tangani magkanigo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, asin sa indo mga tugang, na nagkasala kuning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa Saint Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibig sa kagurangan tan Diyos. May rakman lugod sa to ang Diyos na makakaman, asin pagkapatawada ang sa tong mga kasalan, darawon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibig kita, kagurangan namimibig kami, bantayi ang sa imong banwaan ang spirito na huli kay ni pinano mo na si San Carlos Borromeo, Obispo, tangani ang simbahan padagos na mabago, asin mantang mag-uruyon ini sa ladawan ni Kristo. Pagkapahiling kan sa iyang lawog sa kinaban, siya ang kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw puan gabos para sa liturya kan tataramon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Daing si Isayman na nabubuhay para sa sadiri lamang. Daing si Isayman na nagagadan para sa sadiri lamang. Kung kita nabubuhay kita para sa kagurangnan. Asin kung kita nagagadan kita para sa kagurangnan. Kaya buhay man ugadan, kita sa diri nin kagurangnan. Dahil kaini, si Kristo na buhay as sinagadan, tanganing siya magin kagurangnan nin mga buhay, asin mga gadan. Kaya, ika taadaw tahinuhukuman mo an sa imong tugang. Ika man, taadaw ta pinag-uulog-ulog mo an sa imong tugang. Sa katunayan, gabos, maatubang sa hukuman ng Diyos, huli ta nasasabi, buhay ako, ulay nin kagurangnan. Sa atubangan ko, ang gabos na tuhod, maluhod, asin ang gabos na dila, marukyaw sako. Kaya ang lambang saro sa to, matao sa Diyos nin kabilangan, kan sa iyang pagkabuhay. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. An kagurangnan, iyo an sakong liwanag, asin kaligtasan. An kagurangnan, iyo ang sakong liwanag, asin kaligtasan.
An kagurangnan iyuan sa kong ilaw, asin para ligtas. Ano an sa kong matatakutan? An kagurangnan iyuan sinasarigan nin sa kong buhay. Sa kiisay ako matatakot. An kagurangnan, iyon sa kong liwanag, asin kaligtasan. Saro sana ang hinahagad ko sa kagurangnan, ini ang sa kong hinahanap. Na mag-erok ako sa harungnin kagurangnan, sa gabos na alrawnin sa kong pagkabuhay, nganing mahiling ko ang kagayunin nin kagurangnan, An kagurangnan, mapaghurup-hurupan sa iyang simbahan. an kagurangnan, iyon sa kong liwanag, asin kaligtasan. Naniniwala ako na mahiling ko ang marahayon nin kagurangnan sa daga nin mga buhay. Sa makusog na buot, maghalat kamo sa kagurangnan, sa bilog na puso, magsarig kamo sa iya. An kagurangnan, iyon sa kong liwanag, asin kaligtasan. Matindog na po ang gabos para sa pagrupyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. An mga publikano, asin mga parakasala nagrani sa paghinanyog kay Jesus. An mga Pariseo, asin an mga eskriba, nagngungurob-ngurob na an sabi, ang taong ini nagaako kan mga parakasala, asin nagkakakan sa kaibahan ninda. Kaya inusip ni Jesus ining parabola, kung saro sa saindo igwang sanggatos na karnero, asin ang saro mawara, day daw niya babayaan ang kadaklan, ang siyam na pulo may siyam, asin hanapon ang nawara, sagkod na sa iyang makua, asin kun makua, maugmang dadarahon sa abaga, sa pag-abot sa harong, pudon ang mga katuod, asin kanatad, dangan masabi, makipag-ugma kamo sako, naku ako ang karnero na nawara. Siring man, sinabi ko sa indo, siring man sinasabi ko sa indo, urog na ipag-ugma sa langit, ang sarong parakasala na nagsusulsol kaysa siyam na pulo may siyam na banal na dahi nagkakaipong pagsulsol. Kung may 10 modelang plata, asin nawara ang saro, arin sa babay na dahi masulo kan ilawan, magsilhi masigid kan harong asin maghanap sagkod na makua. Asin kun makua, pudon ang sayang makatuod, asin kanatad, dangan masabi, makipag-ugma ka mo sako, naku ako ang modena na nawara. Siring man, sinasabi ko sa indo, ipag-ugma kan mga angeles ning Diyos, ang sarong parakasala,
na nagsolsol. Ini ang maray na bareta ning satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, O Kristo, matukaw na puan kabos para sa paghinanyog kan humiliin. Namutan ko mga tugang, an sa tuyang mga binasa ngunyan, padagos nagpaparumdom sa tuya, na kita nagkasala digdi sa kinaban, alagad an kagurangnan padagos, yaon sa paghinanyog asin nagmamawot, na kita mamidbirantan pagkasala niya to, tangani kita makipag-ulian sa satuyang kagurangnan. Siring sa inot na binasa, asin sa Ebanghelyo, dawa nga ni ang kapistan mo niya na pinagsisilibran niya to, na si San Carlos Borromeo, mayong iba, na ang pagpatawad namutan ko mga tugang, iuni ang susi nin kaligtasan niya to, kung kita tatao magpatawad, asin kung kita man tatao maghagad ning tawad. Ulita ini, balaog ning mahal na Diyos para sa tuya. Bako sana na magpatawad, takon minsan ang isip niya to, daog-daog kita, nagpaparapatawad kita. Bako iyan namutan ko mga tugang kadaugan. Ang pagpatawad, ulikan pakumbaba niya to, kaya kita nagkakanigo, nakakapagpatawad. Pero kung halangkaw ang satuyang kapabaw-abawan, ang pride sa satuya, dahil kita tatao magpatawad. Huli kan pride, na kung ang pagpabaw-abaw na yan, na dahil kita nakakapatawad, iyuman ini namutan ko mga tugang ang kapabaw-abawan, ang nagiging kausa ning dakul na kasalan. Ulita ini, dahil nakakanood na magpakumbaba. Ulitan pagpakumbaba, iyo ang susi, nyato sa pakumbabaan, tangani kitang makaalaog sa kadayaan ni Diyos. Dai ning kapabaw-abawan, makayanan na maggibo ning karahayan. Taan mga kapabaw-abawan, namutan ko mga tugang, iyo yan ang inapod niya itong pride, naging kaususi kan kasalan sa paraiso kan sa tuyang kagurangnan, huli kang kapabaw-abawan. Kaya namutan ko mga tugang, ang Ebanghelyo ngunyan, ang satuyang mga binasa, lugod magpaparumdom sa satuya, na kita nasa ikapat na aldaw, kan pagnubina niya to, kan mga tugang niya to, yaon sa ikaduwang buhay. So mga tugang ta sa pinagsisilibraran niya to, asin pinagdudulutan niya to, kan satuyang pagdulot kan misa para sa mga tugang niya to sa purgatorio, ini magbubunga sana kung kita tatauman magpakumbaba, tanganing magkaigwa kita ning kakusugan sa paghagad ning tabang sa mahal na Diyos, asin sa pagpakumbaba niya to sa humilding pagkabuhay, kita makakahagad ning tawad sa mahal na Diyos. Takunday kita magpakumbaba, namutan ko mga tugang, day kita makakahagad ning tawad, tampaghuna niya to, pirmas na kitang tama. Day kita mahamidbid kan sa tuyang pagkakasala. Asin ning ulit, day kita mahamidbid kan sa tuyang pagkukulang, kaya day kita nakakahagad ning tawad sa satuyang kagurangnan. Kaya yun namutan ko mga tugang, ang pagpadago sa pagparumdom kan sa tuyang kagurangnan. Nadigdi sa Ebanghelyo, ipinailing ning kagurangnan, na ang pakisumaro niya na nakikipagkakaan sa mga parakasala, sa mga nagtitios, na pinagkritikar kan mga Pariseo asin iskriba. Ini ang buot iparumdom sa tuya ning kagurangnan. Bako ning hulita, daog-daog ang kagurangnan. Alagad sa pakumbabaan kan sa tuyang kagurangnan. Nagkaigwa siya ning kakusugan, na ihiras, ipamati ang sayang pakisumaro sa mga parakasala, sa mga nagbubot na makipag-ulian sa kagurangnan. Kaya sa mga Pariseo, mga eskriba, lang kusog na makritikar sa satuyang kagurangnan, tamayo man sa indan,
pakumbabaan, humilde. Ang paghuna ninda, sinda sa may halangkaw na nanudan tungkol sa mga lay. Kaya ang mga parseyo, ang pagiling ninda, sindan mas halangkaw sa saindang kapwa. Kaya sa pagpapabaw-abaw, kaya nagdadanay sinda sa dai pagmidbid kan sa tuyang kagurangnan. Alangad sa mga parakasala, sa mga nagsasakit, ningulikan sa indang pagmidbid na sinda nagkakasala, na ako ninda an sa tuyang kagurangnan. Kaya anon sabi ning kagurangnan, ano an kaugmahan sa langit kun an 99 day nagsusulsol ning kasalan. Dakulang mas kaugmahan sa langit an saro na nagsulsol kan sa iyang kasalan. Kaya iyon namutan ko mga tugang, ambot ipaabot sa satuya ning kagurangnan, na ipag-ugma niya to kung kita nagkakaigwa ning eksperyensya ning pakumbaba, bakop ning pagpaabaw-abaw. Tan pagpaabaw-abaw, minagikan sa tentasyon, asin minabunga ning kasalan. Yun ni ang pride sa English na inaapod niya to. Anon ta ang pride? Kung pride na iyan, magiging arayo kita sa kagurangnan. May mga tao nagtutubod kayan na pride, alagad. Kung nilingunta sa mata kan sa tuyang pagtubod, mayo tabi dyan ning pride sa satuyang doktrina ning pagkamot sa kagurangnan. Ang kagurangnan, day tabi nagtaw sa tuya ning ehemplo na magkaigwa kita ning pride sa satuyang pakisumaro sa grasya ning mahal na Diyos. Tan pinagtataw sa satuya ning kagurangnan, pakumbabaan. Tadawa nga ni pinagkukulgan sa mga nainot sa satuya, sa mga santo, santa. Ano ang nangyari? Dahil sinda nag-isip ning magbalos ning kulog sa sainda. Narumduman ta ang inot na martir kan sa tuyang inang simbahan, si Saint Stephen. Siya pigdadaklag ning gapo, alagad siya padagos nangangadji sa kagurangnan, napatawadon ang mga kasalan kan mga nagdadaklag sa saya ning gapo, sagkod na siya magadan. Siring ki Charles Borromeo na siya naging martir, tadawa sa iyang mga privileges na itinawkan sa iyang angkulon na Santo Papa. Dahil niya inako ang pagka-pribileyo, kundi ang pakumbaba na nag-apostolate siya, nagpadagos siya, na kinuyog niya ang kamautan kan sa tuyang inang simbahan. Dahil niya pigkuasog mga privilege niya na pangkinaban. Kaya iyon inamutan ko mga tugang, ang pinapalaman sa satuya sa Ebanghelyo ngunyan, kan satuyang kagurangnan. Na ang mga pribileyo na ini na itinataw sa tuya, ang mga karahayan na material digdi sa kinaban, itinataw ini sa satuya, alagad dahil na iyan madadara sa ikaduwang buhay. Taiyan digdi sa na iyan sa kinaban. Ang mga titulo ta digdi sa kinaban, digdi sa na ini sa kinaban. Ang mauton niya to, ang pakumbabaan. Ulita, sa pakumbabang ini, kita makakalaog sa kadayaan ng Diyos. Alagad namutan ko mga tugang, day taman pag-abusuhon, anbot sabiyong kan pakumbabaan. Ta, pwede man kita tintaran, tintasyon, na magpakumbaba, bot sabi, daog-daog. Day man kita magpadaog-daog, kung salaman ang motibo, kan pagdaog-daog sa satuya. Ta, pwede kita muna nagpapakumbaba, kaya daog-daog, ay bako yan, ang pagkadaog-daog, bako man iyan pakumbabaan. Ang pagkadaog-daog, iyo yan,
ang ginagamit kan tentasyon, tangani kita madara sa salang kamabutan kan sa kang tentasyon. Anbot sabiyon kang pakumbaba namutan ko mga tugang, bako man na daog-daog. An pagpakumbaba day magpahiling kan pride, bako man na magpadaog-daog, bakong na ika magpadaog-daog, kundi anbot sabiyon kan sa tuyang kagurangnan. Tungkusan mo ang tama, ang karahayan, asin magdanay ka sa grasya ning mahal na Diyos. Taan daog-daog ay madadaog talaga, pero kung magpakumbaba kita, makusog kita sa pag-ibo kang karahayan ning mahal na Diyos. Kaya namutan ko mga tugang, dagdagantan sa tuyang pagpangadyi, dagdagantaan agadon tantabang ning mahal na Diyos sa satuyang pagkabuhay. Tangani, magdanay kita sa grasya nin pakumbabaan, bako ning pagkadaog-daog. Kaya lugod sa tabang kan sa tuyang Santungunyan si San Carlos Borromeo, ang kadunungan ni San Carlos, na day nagtulod sa saya na magpaabaw-abaw, nagi siyang uripon ning banwaan kan sa tuyang inang simbahan. Magdanay man lugod sa satuya, ang pagkabuhay niya to na pakumbaba sa pagkamot kan sa tuyang kagurangnan. Matindog na po kita sa pagpamibi ning banwaan. Sa tabang ni San Carlos Borromeo, ang maigos na parasunog ning pagtubod, idulot niya to sama ang satuyang mga pangangaipo, magsasarig sa saiyang daing sukol na pagkaherak. Ang satong simbag, kagurangnan inanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan nanyuga ang samong pamibi. Tanganing an mga pamayukan simbahan, magin pusog sa pagsurog kan mga katukdoan ni Kristo, urog sa mga panahonin makuring pagsubok sa pagtubod, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugan sa mong pamibi. Tanganing an gabos na mga binunyagan, urog na an mga namamayo kan mga banwaan, magin maimbod sa pagsaksi, sa pagtubod, dawa sa tahaw nin mga kasakitan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing siring ki San Carlos, padagos kitang mag-uswag sa pagtubod, asin sa gibong karahayan, urog na sa pagtabang para sa formasyon nin kapadian, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamilya asin mga komunidad, dai mapagal sa pagmangno, asin pagmakulog sa mga naghihelang, asin sa mga nagsusulo-sulo sa buhay, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga paratubod na gadan, magkamit kan kapahingaluan na daing kasagkuran sa langit, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamibi. Ama, padanaya ang sa imong banwaan sa Espiritu na nagpano kay San Carlos Borromeo, asin barasan na an sa imong simbahan, padagos na magtalubo sa pagbanaag kan ladawan ni Kristo sa kinaban, na maging uyon asin kabaing niya, na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw puan gabos para sa pagdulot kan atang.
Tindog po. Magpamibig kamo mga tugang tangani sako asinan sa indong atang. Ako ang lugod ning Dios samang makakamahan. Akon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran. Para man sa paginabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, lilinya ang mga atang na ibinuktak sa imong mga altar sa pagrumdom kay San Carlos, asin warasan sa bagsik kaining sakripisyo na siring na siyan initaas mo sa makamaringmat at na katungdan ning pastor, asin ang mga bantog na mga merito ning mga karahayan. Gibuaman kaming magsupay sa mga dalisay na bunga ning mga marhay na gibo, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapasaindo. Asin sa imo nga espiritu. Itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman na daing kasagkoran. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Uli ta sa piyesta ni San Carlos Borromeo, ipinapaugmamong gayo an sa imong simbahan, na ipinapakusog kan panalmingan, ning makidiyos na pagkabuhay, inuulitan kan tataramon na inaharubay, asin ina antabayan kan sayang pakiulay na uyon sa imo. Kaya, kay ba kan dakul-dakul na mga angeles asin santos, nag-aawit kami sa imo, kan himno ning kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabo ding gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibig kami. Pabanala kananbon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magingawak kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo.
Kansya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkuha siya ning tinapay, asin pagpasalamat. Binakini, asin itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin magkakan kayni. Tayni ang sakuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin maginom kayni. Tayni an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabulosan para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibo nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay ning buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinagkanigo mo na magatubang kasin maglingkod sa imo. Asin nakikimayrak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak, asin dugo ni Kristo, pang sararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong papas si Francisco, asin kan sa mong obispo si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay rakit kami gabos, namimibig kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Dios. Kaiba ni San Jose sa iyang esposo. Kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran. Magumaw asin magmuraway sa imo siringman, huli sa akin mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imong Diyos amang makakaman, kasarukan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Tindog-tabo. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatod kan Diyos noon na kaugalian,
nangangas kita magsabi. Anya mo nayaon sa langit, papadalon ang ngaran mo, magdatong ang kahagyan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insirir sa langit. Ang samong kakanon sa ruhanda, itaong mo sa huya mo niya, asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin maray kami pagdaraas sa subok, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Sa imo ang kadehan, asin ang kapangyarihan, siling man ang kamurawayan sa mga Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan binawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa indo. Are pagil nga ansa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kang kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinauan ka mo, nin katuninungan. Peace be with you. Peace.
Uya, an kodero kan Dios. Uya, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inaapod sa pagpamanggi kan kodero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw maggagot sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, atin sa kong kalag mauumayan. Hawak ni Kristo. Amen.
Mamibig kita, Tindog po. kagurangnan namimibig kami, nan mga banal na misteryo na samong inako, magtaw sa mo kining kusog ning buot, na maghimo kay San Carlos na maging maimbod sa misteryo asin mahigos na sa pagkamot, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Responsorio. Kagurangnan, mapasainda ang kapangaluan na daing kasagkuran sa bangraw ning sa imong liwanag. Ang saindang kalag, daras, asin idulot nindo sa kagurangnan. Pag-arang. Sa pag-arang, kitagabos masimbag, kagurangnan, ligtasan kami. Kagurangnan, ligtasan kami. Uli kan sa imong pagkanitawo, Kagurangnan, ligtasan kami. uli kan sa imong pagkamundag, Kagurangnan, ligtasan kami. uli kan pagbunyag sa imo asin sa imong pag-ayuno, Kagurangnan, ligtasan kami. uli kan mga tinios mo sa krus, Kagurangnan, ligtasan kami. uli kan sa imong pagkagadan asin paglubong, Kagurangnan, ligtasan kami. uli kan sa imong pagkabuhay liwat, Kagurangnan, ligtasan kami. uli kan sa imong pagsakat sa kamurawayan ning Ama, Kagurangnan, ligtasan kami. uli kan balawg ning Espiritu Santo, Kagurangnan, ligtasan kami. uli kan sa imong pagbalik kiraray na pano ning kamurawayan. Kagurangnan, ligtasan kami. Ama niyamo, nayaon ka sa langit, sambaw Baon ng ang ngalan. Magdatong an kaharian mo. Mangyari ang buot mo, digdi sa daga ng siring sa langit. Ang samong kakanon sa roal daw, itao mo sa muyang niyang. Asin, dere ng pagdarag. Tao kami sa marao. Patawan niya mo sa mga nagkasala sa muya. Asin na rin kami pabayain na madaog ning sugot, alagad agawa kami sa maraot. Mamibig kita, maugayon nama sa saimong kamot, idinudulot mi ang kalag ning samuyang mga tugang. Bilog ang samuyang pagsarig sa sainda na mabubuhay liwat sa uring kaldaw. Kaiban gabos na mga nagadan sa grasya, asin pagkamot ni Kristo. Nagpapasalamat kami sa imo, uli kan mga gabos na karahayan na itinaw mo sa imong mga surugoon, mantang nabubuhay pasinda digdi sa ibabaw ning daga. Kagurangnan kay raking akua, ang samong pangapamibi, nan mga pintuan ning paraiso mabuksan para sa imong mga surugoon. Ikinakarangan niya mo ang pagtubod asin paglaom sa imong pagkairak. Sagkod na kami makaayon sa kadean mo, kaiba ni sa moyang mga tugang, sa panahon na dahing kasagkuran, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindan kapangaluan na dahing kasagkuran. An kagurangnan, mapasaindo. Bendisyon ang lugot kita ng Diyos na makakaman, Ama, asin Anaki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang misa, magdanay lugod kita sa pagkamot kay Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yatok munyan. Ang tatarahamon na natag mo, ang pinapahay na nagpaso, ang murabohod nin pagkong puso, tanganin sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawo.